Ya ndithu lero tsiku la chi 5 mu mwezi wa January timve kuti Comrade Samuel Luara yes ati chani makamaka pali nkhani zingapo zimene azilongosola komano muli ma points angapo amene Amalawi tikuyenera kumvera kuti akuti chani kuti. Guys, thank you so much Malawian cameras. Like, share, subscribe, and comment in the comment section. Thank you. Yes, comrades, good morning and how are you everyone? Comrades, ndidakali kumsumba kumzuzu, working on 2-3 things. Just for those fans, those followers, amene mansatira kumzuzu, at least I'm a little bit committed. Ena mafuna mkumane nani, mwekwendeni kaya kuti kunkata be, some other people wanted to meet me. Koma siziteka siziteka kuti tikumane chifukwa chakuti one fuel kumzuzu kulibe, komanso two the car that I'm using yata COF and is pending for kuti ndipange zimene zozo mwina mawa kapena lachiwiri. Comrades Malawians, when I'm in mzuzu ndikabwera kumzuzu chimene ndimakumbukira kwambiri, chimene chimabwera kwa ineyo kwambiri ndi nkhani ya kugwa kwa ndege ku Nthungwa. When I'm in Mzuzu, always I think of what led to the crash of that plane. Ndege na pachilima kodi zinaenda bwanji, komanso sogolo yake ngati ya Malawi tikhale ndi picture yanji kuti ndege ja inachitika motere, munthu amene timamkonda kwambiri kumpoto anafera kunoko kumpoto, koma tidakali kumkondanso kumpoto. Inde padutsa nthawi yayitali ena mwa ife mwina tamba kuiwala zowawa zomwe tinali nazo zitanguchika kumene kuti SKC wamwalira. Mwina tinayo ena tikumayiwala mmene SKC amazunzikira adakali atangolowa mboma mmene achakwera mampangira treat. Ena tamba kuiwala makamaka kuiwala kwake kuti munthu jasopano wamwalira kulibe ali kuli chete. Chifukwa mmene timamudandaulirira timakamba kuti ya president achakwera kumzuza vice president wawo. Nthawi imene yoyo kunali Chilimanali wamoyo amamva amene timamuchitira support when he was still alive, and when we were complaining kuti Chakwera samamusamala bwino munthu uja. Vice president was not well taken care in the hands of the president. Nthawi imene ija kukhala ngati kuti ambiri mwayiwala. That man really suffered, to be honest. Akulu aja anavutikatu. Chakwera really tortured that man. Chakwera really persecuted that man. Ndiye, so the worst thing is that man died here in Mzuzu. Tingoti kuno kumzuzu kunkhatabe kapena kunthungwa kunkhatabe. So comrades, when I'm here, always ndikumakumande anthu, they ask me questions. Mama ndifusa mafunso. Aluwala zinaenda bwanji, ndipo tipanga bwanji ngati ziko kusogolo tipanga bwanji nkhanza zimene zandale kuti zapangika. My simple question to most of you people amene mkundiitana mukumandifusa mafusa amenewo, kodi alawala zizi zimene zoti paka kupanga ndale paka wina kuuza moyo wake zatha bwanji msogolo. Comrades Malawians, the answer is simple. Let's not entertain MCP pa 2025. Kamba 2025 MCP as a political party in Malawi, let's not entertain it. Bas ndeti nkhawa zatu zonse zasogolo ta Malawi ukhala kulibe. So as well as when tupanga enafe, wait, the noise that we're making today tikamapanga phokoso kuti ziko sili kuenda bwino, so tikapena ziko sili kuenda bwino because of anything apart from the death of SKC. Kusaenda bwino kwa ziko is justified in the manner that SKC anamwalira, in the course of people complaining the treatment of the vice president as well as the way he was treated, even his tragic death with those 8 others anamwalira and still more. Chikutuwa kwambiri, the torture still goes on pa mzimu wa Chilima. One commission of inquiry sikutipasa clear picture. So comrades Malawians, this is something that we must get worried of. So when we talk about 2025 elections, azatwa amene zinzikuwachikira manja mwawo ndi nkhanza zawo akamanena kuti afuna imenso mukuziwa Malawi kuti chimenecho chitozi chachikulu kwambiri. That's a very big blasphemy to the Malawi nation. Ndi nkhanza zoposa amene that guy anali wamoyo. When we say ndibwereze pamene papa tikamanena kuti
awawa akamanena iwo kuti ya tifuna tipitize kulamulira dziko lathu ndimene zinthu zili mmene ndakambira apa ndi chitozo chachikulu ku mtundu wa Malawi. That means Malawi chimene tikukonda ife sitikukonda moyo wa munthu, sitikukonda moyo wa munthu koma tikukonda moyo wa ndale zake zoponderezana, which is not good. It's not good at all. It's not fair at all. So ina mkamati MCP hivi ndikamona magamo ta MCP akamaenda kumaika maspika boma ndilo mweli boma ndiwene ndio mweli. Do you know that it's really painful when we see such type of things? Muntu watu anamwalira timamkonda and anzatu akulepera kupanga commission of inquiry yomveka bwinobwino and kumachita kuwapusha to make a commission of inquiry kwa muntu ofunikira yemwe yakuziwa kuti amalala mbiri timamkonda ndipo kamati iwo azawina zisankho amene atazawina above muntu amene iye. So comrades Malawians, it's really very painful kuti lero tizionanso MCP yomweja kumanena kuti ayi ifeyo tizayimabe ifeyo muzativotere kodi Malawi tizavotera chani? Why are we going to vote for MCP back into government? Chifukwa chani? Ena aka Malawi ngati kuli nkhanza mwina bwanji ndale pa nkhanza pandale bwanji zingothera pomwe pa Chakwera apa pamene pa Chilima papa tione chabe maliro a Chilima kuti nkhanza za MCP zithere pa Chilima, imfa ya Chilima ndi anthu ena aitacha komanso nkhanza zimene zithe awa MCP asazaloweso mundale za democracy asapangenso nawo ndale zopikisana. Chwa mpikisano wabwino umakhala bwino wina akakhala wa moyo kwa mpikisano mina kupanga ationesa azathu MCP ndi Chakwera aonesa mpikisano joti ndale mukhoza kuphana kuti wina wine, and that's not democracy. That's not democracy at all. There's no way we can cherish or celebrate such type of things. Kuti democracy yikumakhanga tikumabweresaso maliro killing my competitors. So democracy is about competition, fair play competition. So comrades Malawians, what I can tell you is very simple. Ndili kumzuzu kuno makonsena anu ndikuamva bwinobwino in the north kuti ayi arwara nkhani iyi ikutipwetekesa mutu makamaka anzathu akamati apitirizabe kutilamulira sizikukhala bwino inenso zikundiwawa ndisanama. Some of the people you're coming with very good suggestions. One, you want nkhani iyi ipite ku International Court of Justice. Ineyo I do agree with that, because pamalamulo a dziko lapansi muntu olumene anafera Chilima uja sikuti boma kapena president pali umboni wonse woti president analakwisa pa international law. Pa international law a president athu analakwisa pakugwa pa ndege pacha chifukwa chimene analakwisa kwambiri choti kwakwatengera ku International Court of Justice ndi ichichi chomwe ndimayembekeza kuti commission of inquiry mwina ngati munali maloya mmene muja commission of inquiry yawo mukadakhala maloya anzeru, even the justice alide ngati anali anzeru kwambiri akanapanga interpret kugwa kwa ndege kuja in international law. What does the international law says? Ndikati kumusena Malawi kuli Red Cross Malawi ko Red Cross yimabwera kukakhala mwina ma natural disasters kapena anthu ena aluza moyo olupa nkhondo ena akavulala. Red Cross imakhala ndi njira yawo yotetezera anthu ovulala pa nkhondo paja. Red Cross siyimayimisa nkhondo ayi anthu amamenyana komabe Red Cross omenyedwa aja avulala aja Red Cross takes care of those people. Kapena ngati boma lasokonezeka kuli njala Red Cross imona pene paja. There's no way Red Cross in the course of saving people basi mkulu wa Red Cross anene kuti sitipeleka chakudya sitithandiza anthu ovulala. Zimene zozo pa human rights, international human rights law palibe zimene zozo ndi kuphwanya lamulo. Ndi Chakwera anaphwanya lamulo pa investigation ya ndege first day on Monday. My investigations aja anasiyidwa pa njira. The president anaibwera poyera kunena kuti my investigations ayimisidwe pamene paja Malawi ni mlandu waukulu. Chifukwa ndapeka example ya Red Cross. Red Cross imathandiza ku nkhondo amapita kumweko. Msilikali akavutika amathandiza Red Cross. Nonse maona. Koma siungayimike Red Cross anthu akulira kapena anthu akufa kapena anthu akukayikidwa kuti ndege yagwa mwina ndimyo basi msogolo wa ziko achite declare kapena achite stop the searching of finding those people. Mene pa international law apapa Chakwera is a criminal.
pali umboni wonse mukukumbuka zimene zimayankhulidwa mboni wonse ulipo uta Chakwera anasisa kusecha kulepheresa kusecha kwa Chakwera ndege usiku umene uja ndi mulandu ku International Court of Law. Ndene ndikamayankhula kuti kunoko ku Malawi ma investigations anapangike because kugwa kwa ndege ku Malawi kuno apanga interpret anthu osapita ku skulu sanaphunzire zofufuza ndege opita ku skulu koma saziwa za ndege mafumu majaji ndi aivi na president amene atuma anthu kuti afufuze ndege saziwa china chilichonse koma mulandu waukulu umene Chakwera ali nawo is a criminal. Chakwera is a criminal, I'm telling you Malawians. Ndipo ngati kuli otheka anthu amene mulipo olimba mtima ngamene kulimba mtima, let's take Chakwera to International Court of Law tikawina mulandu umene uwu. Malamulo aziko chinthu chikachitika sumalesa anthu othandiza kufuna munthu kapena kufuna anthu amene afa pa ngozi chifukwa kuti kwada kulibe zimene zonse. Komanso on top of that ku Malawi Defense Force ndikuwuzani lero ali kumpoto kusabwera kumpoto kuno ndimangoyankhula za nzeru zokhazoka. What happened is Malawi pali charter, United Nations charter, kumakhala ma peacekeeping missions. Asilikali athu amapita ku DRC kumene kuli maiko kumene kumakhala nkhondo amakapanga chitetezo kukateteza anthu komanso kukatetezanso myoyo kapena property anthu suti kapena amakhala ni nthawi yopuma akapita ku DRC asilikali athu amagwira ntchito 24 hours. Asilikali aku Malawi amagwira ntchito 24 hours kumaiko akunja kuma peacekeeping. Koma kumalawi kunoko president wathu yemwe amatuma anthu commander in chief yemwe amatuma anthu ku DRC analamula kugwa kwa vice president ndege yogwa Malawi muno anayamuna asilikali athu kusiya kusecha ndegeja just because kunada umene ndi mulandu. Ndekuti Chakwera onesa kuti Malawi Army, Malawi Defense Force soldiers akamapanga ma peacekeeping jobs kunja amangoyerekeza mutima mwawo mulibe chizindikiro choti amaziwa chimene amatumira anthu ku DRC asilikali athu kagwira ntchito. So therefore milandu imene iya Chakwera from today we need a commission of inquiry that by the end of the day ituse ma results, ituse chilungamo chenicheni titengere Chakwera ku International Court of Law akalongosole chifukwa chani adamisa kusecha ndegeja usiku pamene anthu tinali malingaliro oti anthu chamwina ndegeja inangogwa mwina anthu chanala moyo chifukwa chani Chakwera analesa ma investigations amene searching ya ndege zili ma records itu Malawi. So comrades Malawians, zimene zizi mwina kuziwa kuti when MCP is saying 2025 afuna Chakwera pitirize chimene chocho ndi crime cha Chakwera Malawi mwina kuziwa kuti MCP they are supporting a criminal tikatenga kugwa kwa ndege ya inapa vice president kama manifesta bwino even Red Cross Chakwera amapeleka ndalama ku Red Cross nthawi ikakwana. He contributes a certain figure of money kuti Red Cross ziyenda. Siname ndava kuti Red Cross kulikolera anthu akusegula mimba chani basi kenako alamule a Red Cross kapena msogolo wa ziko anene kuti ayi anthu amene asegula mimba inu ma doctors pumanikaye muyambire mawa ntchito pamene munthu akusegula mimba ndeti pamene pakhala munthu ndiye Chakwera mulibe nzeru zotetezera Amalawi ifeyo. Therefore ndi chipani chawo cha MCP these are the things aina kumaziwa. Chakwera panopa is a criminal. Why is Chakwera a criminal? Adavomereza anashita command as a commander in chief anashita command asilikali yao kuti asapitize kusecha kugwa kwa ndege wa Chilima. While people anali ndi nkhawa anali ndi mitima yowawa anali ndi chilingaliro choti ateteze anthu amene anali mndege mucha before they were declared dead. So kwalesa anthu kokhakuja kuti ayi siyani kusecha pamene paja Chakwera is a criminal wherever he is. So akamanena kuti afuna zemezi pa 2025 Amalawi pena pali nima kuseka kuti ziko lathu ngati Chakwera tazemire ndeti malamulo timanguza malamulo a ziko lokho la Malawi lokho koma even pa malamulo a ziko lathu Malawi chilimo azathamene anaphunzira za malamulo akuziwa chimene unena apapa chimene uthandauza malamulo ali wonse apa ziko lapasi amateteza munthu wakhala ukakhala msogolo wa zeru choyamba chimene umapanga kuteteza munthu koma apapa moyo wa Saulos Chilima ndi anthu ena ja 8 sanatetezedwe. Amene anapanga kuti anthu awasatetezedwe ndi andani ndi a president athu Lazarus Chakwera chifukwa mwina nthawi imene amalesa anthu chakuti asafufuze ndege nthawi yomwe ija mwina inayi nthawi yomwe ija anthu ena anali kufupi ndi kupeza ndegeja. Maybe somebody was trying to tell the president kuti anthu akuyandikira kumene kupita ndege tiyeni tisiye kale kufufuza. This is what I'm just trying to connect the dots.
nthawi imene mwina amalesa chakuti nthawi iyi talamula asilikali asafufuze ndege ndekuti ena yake anayandikira kumene kunali ndegeko. Somebody was monitoring the searching. Mukati mwa search muja asilikali ena anali akazitape. Anaona kuti anthu they were going towards that plane. As a result, they told the president to say no, don't musaseche sokayasiyani kusecha. Amaopa zimenezo. This is why I call Chakwera is a criminal. Who told Chakwera that anthu anatopa kusecha ngati Chakwera ali komweko? That means there was a communication between Penepena Gwandege area mina Gwandege Ntungwa ija ndi a president amayankhula kuti anthu tu akuenda kuja kwa Gwandege ja kupita akoto achakwera imisani searching, because there's no way munthu woti achipani cha UTM ndi amala wonse omene mkonda SKC angakhale kuti kugona tu osamakhala nato ili nthawi imene amatasa kupanga kusecha siti kapena anthu anagona atya tinakhalabe ndi maso kumadikira kuti kuchensanga tipitize kukasecha. Koma maybe that time amalesa Chakwera kuti asaseche ndege amalayo ndi ukuzana anthu ajatu ena amayandikira ku ndege kuchatu. That's why I call Malawians pena pake tena kuganza bwe. And after the deaths siti kapena Malawi tikana pusha Chakwera kuti apa commission of inquiry aka boma paloka likana pa commission of inquiry instantly malala kuyenda ku mafuzo chagwisa ndege chake achakwesa na wonse commitment. Therefore Chakwera is a criminal, whether you like it or not. Malawians, this man is a criminal and he needs to face an international court of justice. Anapesa msogole wao, amnapesa vice president wao, something that we should bear in mind, Malawians. So mafusa mina wena mangu konda ndale ambira mina kupanga ndale ni masavage kumalawi komendaona ena ambira konda ndale mina sana pita kuskulu kapena sama konda ziko lao ineni makonda ziko lao. That's why I'm giving you this picture. Maka pamene pagona mulandu wakulu wa Chakwera mpokuti nthawi imene Chakwera amalesa kuti anthu abwerere makomo mwawo akakhale ku base kumene kunapanga camp asefufuza ndege panali gulina la anthu lomwe limayandikira ku ndege kuja. And this is what I need Chakwera to explain this. Amala mwena kuvesa bwinobwino paipapo nthawi imene ija inali nthawi omwe Chakwera anauzidwa mwina kuti ndege ija anthu akuyandikira kukafika kumene kuja. So mkati mwende pamanyumba paja ndipene panagwa ndege ndi kunyumba kumene kumakhala mabwana forest kuja. I was there this morning. Napita so kundege kuja kukaonako pamene paja panali chinyengo kulesa janalesa Chakwera kuti anthu asiye kusecha ndege. People were about to find that plane that night, and this can only be interpreted in a court of international court of justice. Bas amala witi sapuse maliwa South Chilima kuti pweteka even ndale zatu sizikuenda bwino, even the campaign yatu sizikuenda bwino, tikamakumbuka South Chilima ayesa kusangala. So comrades, this is my position today. Chakwera is a criminal. Pora mulandu woyamba anapanga Chakwera ndokuti analamula kusecha anthu kuti ateteze moyo wa vice president. Chifukwa chani anapanga choncho? Anauza ndani kuti malamulo anagwisa malamulo aka mtundu wanji aku Malawi kapena ku Red Cross kapena malamulo apa ziko la pansi human rights protecting someone's life. Anagwisa malamulo anja Chakwera mphamvu za mtundu wanji zoti wo anene napo mphamvu za yankhulira inde anagwisa bwino ntchito koma zolesa searching. Deuta Red Cross onse analisa palibe paziko la pansi pomwe Red Cross analesedwa kukagwira ntchito yawo. Nthawi imene timagwira kusecha kuja timasecha usiku muja tinali mbali imodzi ya Red Cross saving people's souls. Tinalephera because Chakwera anayimika kusecha chifukwa chani. Amalawi zifunsani, but what you have to know, NCP candidate one over 2025 is a criminal according to international law of court of justice. Chakwera is a criminal. Therefore, tenti samari. Do we need to have criminals in our race in this year 2025 September? Tufuna zimbalangondo, tufuna ndosa samara miwanzao. Gadimezi nenda pa ndege paja. Zikomo and good morning. Like, share, Malawian cameras, right.